mangedo media klembang pho akeh itu pini nang itu manang chopha pona thibang ki lanon malom border area malom suluk soda haputhat lasi nang itu mahin pen through your stream media ni litum carving long rat aphan ison sonia lam the ka bachini jiang kangtung do lasi ning thelo nang litum setami so puthat nang telecast pon po se lasi pinpur ame lage badula chini holo pinpur ame carving long la pen west carving long ke well defined valid boundaries do labangso a boundary ka democrate ke lage 13 April 1951 हुई डेमोक्रेट लो लापेन मेघालय लापेन चेंगलोक आसाम मते लिटुम नॉन कार्बिंग नॉन डिस्ट्रिक्ट के चिप्लाक वेलो हाला बांसो निकान सी चिप्लाक वेलो लासी नॉन अपर का चिप्लाक नहीं था वेलो थांगा वेलो लासी नॉन लाबांसो नॉन ब्लॉक 1 एंड ब्लॉक 2 कपारलो वेस्ट कार्बिंग नॉन लगे डिस्प्यूटेड एरिया गालीलो लगे बोन सतो में हिमंत बिश्वा शर्मा अलंगली अमेथांग पॉलिटिकल गेन्स फान मते North East Democratic Alliance alangli a chief convener ke dower jipan alangli bang Karbing Long stakeholders atom han chinki ke pin jethan pin consult se pin se alangli ke damtang aningkan 29 March 2022 aningkan alangli Hini state sangbong MOU chi tok pondet lo lake Hini state sangbong la that is Meghalaya and Assam halabang so MOU long mangala son hen lo ke tok pon bang ke je block longkre hini adim pang thek pon lo long out of longkre hini dem ke longkre thok ke pachuning bangke latum resolve lo buse paklang pon lo first phase la penon second phase kachi toi bangke as per reports kelong ateng de by next month alang litum la so second phase ke tokonji podo seta mail sining dup me mela mangala hen lo Karbiang Long ke disputed areas po kali lo wai fit seta me Himanta Biswa Sharma alang li bangke halaf bangso MOU long bangke disputed area pusi paklang pon rong lo halaf bangso disputed area po paklang pon de ta join non bangke border area malom ke suluk sodak la puson si dolo la pen ronga sordoma pinangan kasik sak dolo amegan nu jangai tipin la puson si nilitum kai kibang ta media long tekon long dolo asi ladak nilitum ki pudam ji kang tung bang ke lake totally Himanta Biswa Sharma led BJP government alang litum adai dolo alang litum pinian ni jong si hala bangso adim disputed pu bidam de da sonte Meghalaya tum Karbing Long along ri Karbing Long asolong wanga hede jipolo mon satame alang litum la puson kibiko ka joini si piniani ke Karbing Long wang pen suluk sodak atomon na kepajap la pusonta dulu la pena ko ison alang Karbing Long Autonomous Council alang litum along tin mai meeting long ta kaninje pondo je ilitum ke well defined valid boundaries la pen ek inchi da compromise uni pusalang litum ningje pon dulu la pen block 1 and block 2 ke disputed kali pota pachu he jong la mai long na kaninje pon dolang bon sedami alang litum a statement la bang contradict ko kopi pola contradict budam nang kok ke alang litum bang ke PP puse ningje bom bon satame Assam government pen give and take approach po men pen alang litum isi regional committee kapang ni dolo headed by cabinet minister Mr. Pijus Hajorika la pen ilitum ladak gari sangpi rina terang pi ake hai pi dolo la pen ilitum ladak Chingthong constituency pen kachotoi dun abhijit kro la pen chenglok MLA Rup Singh Teron alang li dolo dasi alang litum jong si disputed area kali pelotang te hal Assam government keseng a disputed kapal lang phan regional committee long ko people do nangi labang lo first and foremost alang litum stand pa clear nani alang litum pinier ni chief minister ban chingki jethan benjala bangke disputed area kali nang litum parlopon nang ni pesonte Karbing Long arat sungse de jipolo sedami alang litum bangke non komat nang ki hang localing komat ma ki claim ta paling si pidun merat bangke chok chede ji alang litum non apoda counter claim ki pidun ke nang sodlo why alang litum non apoda counter claim pi heder la bangke kopilo alang litum ke cepak langge joy pentong alang litum ke cedon dun dokok loma labang so lama puthak alang litum Karbing Long arat phan klar dak pen pachini nangji lapen non la so situation de langdam lo potang de tense lo hara border areas long ke tense olo lapen jong si prabjin pen government aside pen administrative measure le and pompelo potang te at any time labang so non tense bangala ke ethnic clash ason si la pusanang dokok ji angring thep piklo lasi non ilitum ga choto idun CM ke hai puno lapen MP no MLA puno bara huladak ahoy long Chingthong along ri hala constituency pun kachoto idun sa tame non apor lam thi kachapak klang apolo alang litum ahok hak le dispute hala Karbing Long along le inchi se da surrender un e pode prabjin men alang litum labang so regional committee pen alang litum akuchi odun bo jong si odi lotang de lada ke klang dak po Karbing Long ri alang litum si kachojor la pen ko ni lipudam ingtung labang so a claim ke akimi lam kalilo ton marli to lage claim ke khasi tumbang ke alang litum expansionist mindset mate along ri
kacepat heji po mindset ben si kedam tang anikan 1972 ben alang litum ningje bom lo satame hala sot benta pinana sarkar banglo damlo satame asitina sarkar le bang satame counter claim pidon bom satame non aport bangke counter claim ki pidun ji alar alang litum claim long non bangke chidon dun det po joini si disputed usi pinchong det la puson nang mandet lo asini ligi pugang tu Carbing Autonomous Council ke thegiding la pen MP ke hai pela khai longri ke iphong le kibir tang lo bolotang te monon phi ki do thu jilang ching jogi pu galam belu sala party ke pinido pinawa ve la se khai longri ke above party si nang litum matha ponang ji la lam bang ke thando la bakso Meghalaya hoi la block 1 block 2 ke Meghalaya phan chojorde mate la give and take policy la Assam gov la pen Meghalaya gov angbong la give and take policy along si padun jui do wa lam puthang nan de tu makin ben pilo pilo chojorde kaline kalang ne la bai chini unde der lo right now ke setame non la sorting of the give and take policy long ke di give and take policy lo give and take approach long ke alang litum chikroi no del ka chikroi dun ko people lo ma hala committee long salang litum indidun kok lo ke labang so committee alang litum ke Assam government ke seng ke give and take approach claim se so committee seng pon ke asila dak long bangge kapatuna ya thai we pinok klang dak lo alang litum ka chikroi dun lo la dak long bang ko pini nang hang lo non ma surrender de lasi Carbing long ke lapuson der le suluk soda kalam ki do gali Nagaland la lapuson do bom pini Meghalaya lapuson na hang lo pinap Nagaland dom na hang hede jima nang hang tin se surrender dun lapoma moge ko inter district lapuson na do la golaghat do Nagaon do surrender dun lapo ipi sar pusar pen ke do long le lapu hen lo ma ka surrender dun lapji labang so Meghalaya pen la pen Carbing long aduya hoya long apren mes tame suluk sudak dulu tapi non puas tame suluk sudak dulu tame non puas tame labang so permanent solution Carbing ko kilo permanent solution ke do ulang ka chingki ji pelotang de pupuang administrative ang bong chingki jetan pupu sini dia state ang bong disiam bong chingki jetan men kai ke bang na chipang sam bom lo peace committee seng pen sa tame non phong mang ke ami de kang sam serek bang ke la ke give and take policy long ka chikroyun der lo mate labang so 1951 ilitum demarcation laso boundaries bangge kali pusik chepaklang der loke laso joine non mai khasi atu mai kopi lo khasi pinar tum chenglok non bangge karbi thone na ke tek lok la puta do lo pachwe jong nipli ni phong aphrang ke karbi bhawan nong ta bom nang ke bar petrol bom nang ke bar la puson ta dolo lase lake thang bodali sarkar atum state sponsor violence pusing ili pudam ji lase lake BJP sarkar atum adai chen degna ji lase ni li pudi bangge alang litum ami de ni kon kapatha thek lo putang te ami de kapam me bifanta alang litum non bot inang pu Carbing Autonomous Council pen labang so along le chojorde khanjang lo malabang so Meghalaya phan la so joini si Carbing Autonomous Council CM non puas tame kumridam le dem na di labang so ataw ke anutin adu holo Carbing long arata athema ke damtangani ta West Chantier Hills CM ke bangat lo ladak haladak ahoy malom suluk sodak doma abimana ka patinian bangat lo sadami non ilitum ladak man ke do CM ke hakul ram long ha ke kopi bo se dam direct lo labang so alang li stand che pakliar ka Carbing long joy la puge chok chilu athema lage komane private property gali lake isi khailongri ben cherab lo isi lake Carbing long along ri pinak la si la so alam the bang ke paklari dak nanji alang li chojor jema labang so uthake lapena ko ni li pudam ji bang alang li ninje ta hai meni je labang so regional committee ke seng det ke kachiki ke chethan ba la si ahok ema diplomatic talks ke kenang sotlo cingki nang ji sada me ka cingki amen ben give and take approach bang la pu bang nang ni aka practice committee seng ra alang itum cingki non bang la pu leader ke alang litum ke give and take policy hala so a committee seng ni ka cingki pinak ke la son no budang de longli ke chojor phas alang litum ka bori lo process bom lo government policy so morning election kan pusi non la so that whole much sai pusi dong lage ahok pet ke lage election a issue gali labang so alama puthak mange jithanam logote ajidingui tema sadam thihek panang thampon po north east angkang 7 states long isia committee dolo BJP ke langa chari phan lake north east democratic alliance pola north east democratic alliance long ke chief convener minister Himanta Biswa Sarma lo chief minister madlo ara chief convener long ke la pena dak long mange 7 states ke langa chari bang lahen lo la si non bang ke alang li tenure root isi achievement bu ka chapak langi joile non bang ko komat ma disputed nga paklang le chingki dundet la puson ka surrender dundet la puson dolo kitam tang aru na chalben hala MOU ga che to kota theglong lo onne a villages ka surrender la puson da dolo la sinon da angring thepi Carbing long along ri surrender de ji angring thepi la pen Himanta Biswa Sarma ke la dak long disputed area kali
oke macam kecini lo saya alang li dak stakeholders pen hala dak ahoy rat pen cingki jitan the pina pen si alang li noni disputed lapusan selam de pasi ahok per labang ke hima election tu kali Himanta Sharma amithang political gain sapan si labang so ahoy ka karbinglong ahoy ka jori yan ka boi tak ada participant kopi pun ni nang tum ning sama abang so committee lasi siapa ke hewan karjugang tung no alang li permanent solution mas iklam lo mate temporary solution la permanent solution lo botang te hula dake neutral force wan vek na po neutral force lo botang te CRPF or BSF anang po non hada arab han le kapat ton lo botang te dok ke ton hinu punili puram de sedame ke ton ke langga hok pe te police ma sailo lasi non me hala police ma do nang po hala dak dum le rat le ke ton lo botang te hala pule vang lo botang te ipiso iso dum han le naga chine kana ka holo le do vek te ilita retaliation do vek po amra dak le retaliation le ke do lo te la ke ethnic clash si do kok po ke la ke ampar ke lapuan set si roma sorphan kapaton meber pelotang de pini Nagaland ta hokona ne Kargil sector ta akapre China border lo ngerat si paton ke police army ye paton te lo ke lapuan de permanent solution man hek pota pelotang mas konsila ri deng ave tu labang so kan nang tu kilo kalang lo pachu head meeting long dalabang solama puthak ni je law and order subject ke Carbon Autonomous Council long avi usipula setame non sarkar ka solai bom triple engine Delhi Dispur Dipu triple engine alang litu misiba da sarkar ahok lo tema law and order subject ke lake Himanta Biswa Sharma long si dolo alang li si home and political department na kachapari dengla setame alang 1951 hot si artificial boundary pen chenglo hala natural boundary ar dolo mati laka hoy ke patinier lo meghala pen chipsak vet lo mati bon satame hala bang so hot bang ke dispute khasi to menitu malong li kusi pubom lo ka karbi to malana ni ke counter claim bidu ni to malong li khasi long li kali satame non la regional committee ben ke seng da joine khasi to men ni thibin lo ya lang ni tum chimin but at the same time Carbon Autonomous Council hada arat pen chingi jithan depen direct tax get bidam koke an so se amit la so sa violence laki la government na tum se kachar apdum duk laki Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.